Hello friends, welcome to my YouTube channel again. Na my name dem dey call Augusta Gold. Thank you wey you take join me today to watch my. If you don tey wey you dey come watch my video before, thank you wey you take stop today again. But if today na your first time wey you dey come watch my video, thanks for stopping by to watch my video. If you like my video, please do not forget to subscribe before you leave. So, una know say this Twitter matter, say this Twitter matter happen. Augusta never talk anything, never do any video about the Twitter matter. Because I no dey look the thing say, wetin I wan do? Gbejera, I dey look am. I dey look at the throway face, you know. But today, Mr. Jollof talk wetin make me laugh. You know, Jollof na person wey be say e don dey talk on the Twitter matter since, I go dey post am for Facebook. If you no be my friend for Facebook, you dey miss. You dey miss, yes, big time you dey miss, because I dey update Facebook like every minute. I dey update Facebook. No be everything wey I dey for Facebook I dey fit dey put for YouTube. You know say YouTube dey censor pass Facebook and Instagram. I dey update Facebook like steady. All those news, all those things wey dey happen for East, all those news wey dey happen for Ondo State and all those Western states, the killings, fighting, the riots, everything. I dey put am for Facebook. I no put am for YouTube. So if you are not my friend on Facebook, try to be my friend on Facebook. Some news dey get to Facebook before dem even dey come reach YouTube. Yeah. I dey put them on Facebook before I dey put them for YouTube. So Facebook, it's quicker for me. Like, you know, I no go do any video, no talking, nothing, nothing. I just post am, bam. So Mr. Jollof come up for this Twitter. The first time when the thing happen, he don dey para, dey para, dey provoke, dey provoke, him body dey shake. I say, calm down, calm down. I know say na your place. I know say you like Twitter. Me, I no dey tweet, I no like Twitter. I no dey tweet. You know, if you call me old school, anything you call me, call me. I no dey tweet. I no be Twitter person, you know. So I no really know wetin others dey miss. But make dem no try and come where Instagram and Facebook dey, because we'll fight. You dey hear so? So he come submit this video. Na submission, make I show una the video first before we continue. Oya, make una watch the video. Oga Senate President, na you be the only Senate President for the history of Nigeria since we found democracy, May 29, 1999. Na you be the only Senate President wey no get highlights. You fat, carry big face, full there, be like who like puff-puff. Nothing, nothing dey your head. Dem dey ban Twitter, Twitter wey una administration come meet because dem tell president, dem delete post for president. Buhari even know, make dem still truth dey talk sef. Buhari know wetin be Twitter? Buhari really know wetin be Twitter? Abi na the Malami wey don post now, based on say dem don delete the thing now, na say na for now, na say na president emotion. I mean, na emotional matter now dem want go dey talk on Twitter. Una behave una sef. You Omo Agege, wetin you don talk for this Twitter matter? You come call 2023 say you wan be governor for Delta State. Wetin you don talk? Anytime you waka pass somewhere, maize dey loss. I no talk say na you thief maize o, but That one na day one. I dey call initial gra gra. When the matter just start, you go do giri, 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 initial gra gra. As e don dey done, dey done, dey go. Dem look am say, yes, say e enter. Hush, this one enter. Na him and governor's cousin, that guy they call governor's cousin, wey dey do charity work well well. So I don post many of him videos. The two of them come gather do this video. Make una watch this one again. Yes, President Muhammadu Buhari, GCFRO, the president of Nigeria, I beg, Daddy, no vex, you be senior man. But if you get problem with Nigerians, carry go NTA, carry go Channels. Buhari, if you get emotional stress or you get anger problem, I believe say you go visit anger management school. No be say because person wey get app come say you violate the app committee, you come vex, come say make nobody dey talk for there again, you ban am for That na oppression. Buhari, the last time wey this thing happen, na the book of Exodus chapter 1 verse 10, when God tell Pharaoh say, "Let my people go." You dey practice Pharaoh attitude, abi you dey wan imitate Pharaoh? What is going on now? NTA never clear for over 60 years. You never solve that problem. Okay, why you no shut down NTA? Power dey catch you well well. You Osinbajo. No, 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 no mention him there. You be your skirt. No mention am. Big skirt that you be. Na ghost worker na, na ghost worker. Big skirt that you be. You be disgrace to pastor. Radio Nigeria, Network of the Federation, never clear since dem born me. 7 o'clock news for morning. You no vex, go close all those ones. Na the one wey people dey use take dey also. Wait, see, first of all, we dey share our fundamental human rights for Twitter. Because we know say you guys don't really care about us. You don't care about what we say. We dey drop our point for there. Una dey go there, go dey get how una take dey reconstruct the country very well. Shame na dey worry una now say the youths don dey get power for that small, small app. Una just use una power. You Lai Mohammed, you wear agbada call, dey talk say you dey close app. You no dey shame sef, old man. Na small children dey follow dey fight. If we even check am, una children get dual citizenship. Dem dey abroad, dey go school. Dem dey benefit list. No be say if we check am, Buhari children, which school dem go? Na Nigeria dem go school. We dey benefit list. Small app wey we dey unite ourselves. Say make we go dey pay for VPN join today to see if we open Twitter again. That you people are causing more pain. A time will come in this country with the decision you guys are making, that the poor will eat the rich. That time dey come. I know una no dey feel say na only politician. No, you wey be politician get friend, dem dey come for you too. That your house wey dey Lekki, dem go seize am. Those of una for Twitter wey dey support Buhari, as dem close the app so, una just stay there. And those wey dey Twitter wey dey fight Buhari, the likes of JJ Omajuwa, Reno Omokri, and co. That fat guy, wetin be name? Leave that one, leave that one, that one no dey important. Make una no just come Instagram, wey be our office, eh? Come dey curse Buhari for there. And Oga Instagram, if Buhari dey there, just tell am say, "Abeg, this app," before you go come talk something that you come say na insult, you close the app. We no want you for here. Go na tell Buhari now. If you wan curse Buhari for Instagram, we go fish you out. Yes, because na we own national body for Instagram, South South region and national for West Africa. No come No come cause, no come cause problem for here. Yeah, we no dey curse. We no dey curse, and the app no dey see insult say you don post something, you go come delete am comot because Mark Zuckerberg, if dem insult Buhari, just send us the Just send us the person name, we'll catch the person, call, carry go give una for una agwan. We no wan make VPN producers eat money for our hand. Abeg o, We never reach that stage. We see the hungry wey we dey hungry, so we be like person wey don see food shop. The person go come call say na our office, e wan come tight. Una wey dey there, una just dey there, una dey own una VPN for New Zealand or France, but Instagram, una give a chance. Anybody wey come say na Buhari, we don suffer reach now. I tell you. No, 2 years wey remain, una still dey challenge Buhari. All the akpata dey talk say Buhari cannot do anything, he cannot do anything. The man don talk, he don ban Instagram now. Una dey talk say the law, the law. No, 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 na Twitter ban o. Sorry, God forbid, God forbid. I reject, I refuse, I retract my statement in the mighty name of Jesus. Amen. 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 And amen. Amen. In case Buhari dey Instagram, una remove am. Una deactivate am o, before e come press us o. For here, dem still dey throw small tantrums, like, make we still talk, make we still talk. All of una know say here dey pay Buhari, dey hear someone dey talk. E don reach one stage, Jollof come look am say, if we continue like this, egbe go gas. Nobody go send anybody. Now e come say, be like say na sweet mouth. E talk to this kind stubborn husband. Now Jollof come calm down. E come calm down. Now e post this video. Twitter, e no go make sense say we dey enter the new week, we and our president go dey get issue. E no go make sense. Make una put President Buhari tweet back. Normally we dey see, we don hear talk wey big pass all those talk. So I will teach you the language you understand. That na normal talk now. Wetin we go go delete am sef? Wetin we go go delete am? E don do. Put am. 2 years from now, e don comot for office. E no pass so. So I no dey like make president and citizen dey get issue. Just like president and youth dey get problem now for the country. E no make sense. E no make sense. So, make una settle this issue, make e just comot ground, eh? Twitter, put the tweet back. Nigerians, make una tell Baba say sorry for hurting your mental health. Then, Buhari, temper justice with mercy. Remove the suspension for Twitter. Problem don finish. Problem don finish. And this na message to all those people wey dey say June 12 dem wan go protest. See, na Twitter be the matter wey dey ground. President Buhari go remove the suspension. Twitter, make una put the comment back. Buhari dey talk the one wey big pass all those ones. So I no even know wetin make una even comot our president speech. Wetin go make una even comot his speech? Leave am, leave am here. We don dey suffer since 6 years dey call. Na 2 years wey remain wey we wan comot office now, na wan call make we dey follow our president dey get issue. Ha! E don do. E don do. Nobody dey protest. They go settle the Twitter matter just like that. Everything just Now, when I watch this video, me, I say, Jollof, eh? Na any belle face, na e dey go. This one na the time wey be say, e go tell thief, say, "Go thief for that farm, oh." You go tell owner farm, say, "Thief dey your farm." Na the time wey Jollof be. All of una go gather say una dey go fight one person, oh. E go reach there finish, only you come turn back, or you come dey make peace. Jollof don do kiti, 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 kiti. E don reach here, e don look am so, boy, the thing don dey serious, boy. I no dey look person face. Now e begin pipe low, e begin beg. E say, "Who send Twitter? Who send Twitter sef to go remove wetin a whole elected president of the Democratic Republic of Nigeria? Who send Twitter make dem go remove him tweet?" Oshomwaye, dem no dey fear. Eh? Oya, put it back now, make quarrel end. Put it back, make quarrel end. But people won't really talk this matter well. Buhari doesn't tweet. I know Buhari doesn't tweet. I no dey say Aso Rock o, but Buhari age mate type, no be Dele Momodu wey be journalist. He doesn't tweet. He get people wey dey tweet for am. So it's not like he's a presidential tweet. But however, na under him name e dey. So e come be like say na him own kind of thing too. But you know say everybody and everything get their rules and regulation. Twitter get im rules, but dem say Twitter dey biased. Twitter say dem no want this kind tweet for their app. Na dem get the app, na dem create their own app o. Na dem get their own app. Dem say this one na wetin we no want for this app. Every app get their rules and regulation. This one wey we dey use so YouTube, una know say their own rules na egbe. Their rules plenty. You mess up, dem throw you out. You dey understand? So Buhari say he na oga Jagaban, say he na tyrant, say he na dictator. Na wetin he talk. See, Buhari na military man, eh, wey wear mufti. I no wan talk too much. I no wan go into politics because I no be politician. And I no dey like to dey talk politics for this my channel. So guys, I just come make una laugh small from wetin Mr. Jollof and a friend talk. Na make me do this video. I hope say una enjoy am. If you enjoy am, abeg, no forget to subscribe. If you be say you don dey watch like this before, you dey come, dey go, dey come, dey go, you never subscribe. Make e carry rest keweta before you go subscribe o. I no go cook rice for you first before you go subscribe. You hear so? You don be my friend, you don dey come, you dey hear my gist, you dey go, dey go, dey come, dey go. You no dey pay money, just press subscribe button, you talk. Na so e reach. E no dey hard. Biko, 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 subscribe na. Wonyo. Do. Thank you, eh? Okobiro. Thank you, wanna say thank you guys for watching my video. I do appreciate you. Please do not forget to subscribe before you leave. Have a lovely night rest and bye-bye. Peace out. I don tire.